Tere, head külmavaristajad ja kikkimooride sõbrad! Te olete jõudnud jälle ühe nädala lõppu ja aeg on kuulata kõhedaid kripisid lugusid. Meie jutustame neid teile, nagu me igal nädal teeme. Mina olen Taki. Ja mina olen Heidi. Heidi oli üks sõnaga, et on ära unustanud, kus ta on ja mida ta täpselt on tulnud tegema siia. Seda juhtub minuga mõnikord, jah? Ja, kui te tahate näha meie nägusid, siis ma tuletan meelde, et me oleme ka YouTube'is täitsa olemas, kui te otsite kikkimaare, nii et seal siis näete meie saateid ja shortse ja igast asju, aga me oleme mujal ka olemas sotsiaalmeedias. Minul ei ole midagi kriipit juhtunud, kuidagi see nädal on läinud nii kiiresti, et lihtsalt see ühtlane novembri pimedus ja siis lõpuks tuli see mõnus lumi, kõik on nii ilus ja mõnus ja libe ja mul on pooldest nädalat jäänud töötada selles kohas, kus ma töötan ja siis enne jõule ma lähen tööle vanalinna ja ma käisin vaatamas neid ruume, kus ma töötama hakkan ja esiteks mul on valida nii palju erinevaid kohti, katusealustest tubadest taga kabinetideni. Ja ma olen juba otsustanud, et ma veedan kindlasti ühe öö ka seal, nii et sellest tuleb kindlasti põnevaid lugusid, sest et nagu ma pean, kui mul on ligipääs vanalinna hoonesse, mis asub Hekki maja kõrval, nagu Hekki majast me oleme rääkinud kas külmavärinates või kikkimoorides, vist külmavärinates. See oli see maja, kus must munk pea tuleb välja ja sõnaga. Nii et sellised põnevad arengud on minu elus. Appi, no, tõesti. Kindlalt jää ööseks ja papi ütle siis ära üksi jää sinna ööseks. Jah, no jah. Ma arvan, Ikka. Et no, oleks hea teada anda. Või et me vähemalt pärast siis teame, kust otsida. Ja, ei, noh, selles mõttes muidu läheb häiresse ka, nagu ma pean kindlasti teada, et ma kellel läks. Ma salaja ei jää selles mõttes. Meil laua alla ära ennast lihtsalt nagu. Minul vist ei ole ka mingit paranormaalset asja juhtunud. See trepi pealne kaamerade vika. Oma trikkega me olen nii kaugel jõudnud oma elus, et ma selle kaamera nüüd oleks päriselt siis ära tellinud. Ja veel kord tänu inimesele, kes saatis väga, väga asjaliku linki, kus tellida ja mida tellida. See mul endiselt alles järjavidja vahel. Aga vahepeal juhtus nii ka, et eelmises saates ma rääksin sealt Saaremalt seda lugu, kuidas üks linnanõunik möllas seal ja kakles seal nende poistega, kes mäletab, kui ei mäleta, siis kuuleme uuesti. Aga see inimene äärmas kuuleja, kes selle loo saatis, ma ei tea, kas ma ta nime visin öelda või võinud, aga igal juhul ta saatis väikse täienduse sinna, et lõpuks oli niimoodi, et see, kui see skandaal lahvatas seal, siis see linna nõunik ikkagi lõpuks lahkus ametist ise. Ja oli proovinud endale kätt külge panna ja oli proovinud jutumärkides närvi haigeks jääda. Okei, see on väga vastukäiv informatsioon. Ja nii palju ka veel, et need noormehed, kes olid, et nad ei olnud nii väga noored midagi. Nad olid umbes üks, et tänapäeva mõistes siis just täisealiseks saanud või siis aastake vanemad. Okay. Tegemist oli ikkagi sellise looga siis. Okei. Okay. No selge. Siis meil on mingisugunegi lõpplahendus olemas. Aga väga kenasti siis saan ma siit teha segway sellesse, et eelmises saates pidin ma tegelikult selle loo tegema, aga mängisin asjad ringi käigu pealt ja
Oh, sa jeebus, see on nüüd ühest väliseesti, ma arvan, et see on Eesti Päevaleht vist on see, mis oli see Eesti väliseesti ajaleht, kus siis ilmutati 70. lõpus selline artikkel, et ufolaine Moskva kohal. Ja minu poolt tulevad siis täna kuni boonusosadeni ainult ufolood ja see on nii suur käsi. Kuidas see võimalik on? Reaalselt sa ei usu seda vist praegu, kui ma ütlen sulle. Või tegelikult Et sa sul on usudki sama sellest? lugu või? Ei, sest sa tead nagu, kuidas me töötame, Nii, nii. funktsioneerime. Aga reaalselt ma vaatasin eile, mis mul on ja mis mul ei ole. Ja siis ma sain aru, et mul on ju UFO lugusid mingis raamatutes siin ja asjades, et ma võtan siis need näiteks. Aa, Ja meil on su UFO saade siis. ei ole, sest ma mõtlesin ümber. Okei. Aga reaalselt see oli nagu, no, nii lähedal. Aga okei, okay, no siis on minu poolt on UFO saade praegu, eks sa siis vaata ise, millal sa mu UFO-lood teed. Igal juhul läks siis aasta 1978 Nõukogude ufoloogia ajalukku, sellepärast, et toona siis oli väga erakordselt aktiivne ufode tegevus. Ja algas siis kõik 77. aastal Karjalas ja sealt jõudis siis laine Moskvasse septembri alguses. Ja haripunkt saabus siis aprillis 78 ja siis kokku pani sellest kõigest raporti noor Moskva ufoloog Nikita Šne, kes oli siis 27-aastane umbes, nii et tõesti noor, aga erialalt elektroonikainsener. Ja siis tema andmetele tuginedes siis seesama siis Eesti Päevaleht andis siis juulikuus 79 aastal ülevaate ufodest Moskvas eelmisel aastal, nende vaates eelmisel aastal. Ja tõdesid nad siis kohe alguses, et ufod ilmuvad ikka seal suurlinnade kohale ja vaatlejateks võib sattuda tõesti sadu ja isegi tuhandeid inimesi. Ja oli siis ka sügislaine, et 19. septembril 77 nii Nõukogude Liidu kui ka Soome kohal. Ja uuesti ilmusid nad eriti hulgaliselt täpselt kuu aega hiljem, 19. jaanuaril 78 Moskvasse. Sel päeval siis, 19. jaanuar, nähti kõigepealt kell 16.07 Medvedovo rajooni kohal, mis on siis Põhja-Moskvas, tohutut sigarikujulist objekti. Ja selle lendu siis jälgiti minuti jooksul. Ja mulle meeldib see, et ma ei ole üldse originaalne selle asja nagu väljaütlemises, aga kogu selle UFO ajaloos on täiega nagu mingid moelained käivad nagu. Et praegu on hästi need kolmnurksed mustad või noh, sellised nagu kolmnurksed objektid, mis nagu katavad tähed ära, et sa põhimõtteliselt peaaegu ei näegi neid, aga sellest näed, et tähti ei ole. Ja praegu on neid hästi palju, aga see sigarikujuline on täiega 70. nagu. Ja siis Oli need jah, lendavad sest taldrikud on täiega 40-ndad, 50-ndad ja siis igasugused muud seal vahepeal, aga mingid sellised moevoolud on nagu käinud. Ühesõnaga, siis pärastlõunal siis jälgiti seda sigarikujulist objekti. Järgmisel päeval vaadeldi Ostankinos kell 17.45 kuni kell 18 kolme hõbedast sigarit. Ja kui need olid ära lennanud, siis ilmusid neli helenduvat kera, mis pidevalt siis püst spiraalselt manööverdasid. Seejärel ufodest mõnda aega ei kuuldud. Ja uuesti tulid siis järgmised teated vaatlustest veebruari lõpus ja märtsi alguses. Aga tõeline tulv algas aga siis märtsi viimasel päeval, jälle kell 18.45 on Stankinos. Ja kuna enamik inimesi just selle ajal liikvel veel on ja töölt tulevad, et siis hästi paljud inimesed nägid seda, oli siis eriti ere objekt, mis peadpööritava kiirusega spiraalselt kõrgemale tõusis. Ja jättis siis järele ka inversiooni jälje, mis säilis taevas mitukümmend minutit. Nikita Šne siis andis ka teada, et juba 3. aprillil jälgiti erinevates Moskva rajoonides kokku 17 erinevat objekti, kõik erineva suuruse ja kujuga. päris palju. Ikka, no see ikka on laine, oli ikka korralik. Ja vaatlused siis hoogustusid kell 17, kui ma ei oska kunagi rõhkusid panna vene keeles, Tushina. Alal läänes ilmus taevasse kaks hõbedast lendketast. Vaatlejad arvasid, et ufod lendasid 300 kuni 500 meetri kõrgusel ja nende läbimõõt oli vähemalt 25 kuni 30 meetrit.
siis kell 19.12 lendas Ere Sigar läänes ja see oli umbes 2 kilomeetrit pikk. Siin tähendab see sigar naerma. Jaa, lendav sigar ja lendavad sead ja kõik see. Jaa, äkki ilmus selle kõrvale siis teine samasugune. Nad alustasid manööverdamist, pöördudes mitmesse külge. Mõne minuti pärast võis täheldada, et neist väljusid pisitäpid, mis helendasid äärtest ja kadusid siis erinevatesse suundadesse. Ja seda vaatemängu jälgiti siis kõigist Moskva rajoonidest. Seal hulgas siis see sama raporti autor Nikita Schnee, kes siis Ostankinast seda vaatas. Tehti ka fotosid kell 19.25, 10 minutit enne vaatluse lõppu ja need kaks silindrit on üsna hästi näha. Üks foto on ka, ma panen selle meie Patreoni, kui te otsite kikkimoorid. Mina ei suutnud selle foto pealt küll midagi nagu aru saada, aga häävädit nagu, vaadake ise oma silmaga. Aga 3. aprillil sellega siis kõik ei piirdunud. 20.40 vaadeldi pimeda läänetaeva taustal valget kera, mis oli siis umbes pool kuu läbimõõdust. See lendas siis aeglaselt silmapiiri kohal ja fotodel on näha ka selle liikumisjälg. Ja umbes kell 10 õhtul täheldati siis veel 3 helendavat objekti, mis meenutasid Veenuse planeeti. Aga need liikusid täisnurkses kujundis kesklinna kohal. Ja kuigi tegemist oli siis sotsiaalmeedia eelse ajaga ja infoajastu eelse ajaga, siis ikkagi kõik inimesed järgmisel päeval rääkisid ufodest kõikjal metroodes, asutustes, kodudes ja kõik muud kui muljetasid ja jutustasid nendele, kes ei juhtunud nägema, nii et see oli tõesti nagu kõik kogu linn nagu ainult rääkis sellest. Ja järgmisel õhtul siis 19.41 jälgis siis trolli bussi ootav rahvahulke lendava kolmnurkse objekti lendu. Ja kaks Ostankino TV-keskuse inseneri vaatlesid siis veel 9:30 õhtul TV-jaamast 2 kera lendu. Üks oli punane, teine oli roheline. Ja umbes öösel kella 3 paiku nähti siis taeval väga kõrgel rippumas siukest meduusi, mida jälgiti siis ka... septembris 77 Petroskoi kohal. Ja hästi erineva kujuga, hästi erineva nagu käitumismustriga, nagu taevas oli lihtsalt lendavaid asju täis. Väga vaheldusrikas peaks ütlema. Ja hästi huvitav. Ja aprilli lõpus saadi teada veel kokku siis 40 vaatlusest ja maikuu tõi ka kaasa rohkesti lugusid ja juba esimesel maikuu päeval toimus 2 vaatlust. Aga suve algus oli see vastu väga suhteliselt rahulik hooaeg, ainult 5 juhtumit juunist, 4 juulist. Augustis tulevad aga uued üllatused. Näiteks 5. augustil oli siis ellipsikujuline lend keha, mis liikus hüppeliselt oma Teedovo lennujaamal lähedal. Nädalaega hiljem jälgiti 2 tunni jooksul Ljubertsõ linnas, mis on siis ka Moskva oblastis sabaga objekti, mida ümbritses roosa udu. Ja kõik vaatlejad ütlesid, et see vaatepilt on haarav. Ja siis lendas punane kera veel Moskvas 20. augustil mina vaatasin, see on nii kena, et see 20. augustil seal meie taas iseseisvumispäeva ette ennustas. Mm-hmm. Ja siis on veel siin paar põnevat juhtumit, aga ma räägin selle siis pärast seda, kui sina ka natukene oled saanud rääkida. Ja mina viin meid seekord samuti Saaremaale, sellepärast, et Dagmar armastab Saaremaad üle kõige maailmas. Üle kõige maailmas. Ja see on üldse üks ilmus tore koht, toredate inimestega. Pestest! Ja lugu tuleb siis 33. aasta meie maast. Ja seal oli siis selline värk, et Laimjala vallas oli 17. septembril toimunud, või tähendab enne 17. septembrit vahetult toimunud mingisugune kohutav ja metsik mõrv. Ja pühapäeval siis 17. hommikul kella 9 ajal teatas siis Laimjala valla Nõmme Kopli talus elutsev Feodor Piip kohaliku rajooni konstaablile, et sama päeva varahommiku ajal
leidnud tema naine nende taluteenija Akilina Viili õue aidast tapetult. Ja see Akilina oli siis lamanud riietatult voodis. Tema pea oli mitme kirve hoobiga purustatud. Purustatud pea või ülemisele purustatud pea oli siis laotatud villane kampsun. Ja toa põrandal olnud vereloik oli kaetud kinni naisterahva palituga. Ja verine kirves, millega siis kohutav roim oli ilmselt korda saadetud, oli sama ruumi põrandal maas. Ja nii. Ei, ma lihtsalt mõtlen, et nagu... Suht brutal. Väga brutal, aga kohe sõike, sa tahad, või noh, mõrvar tahtis varjata... aga mitte väga varjata, aga enda jaoks nagu varjata, et ta ise ei näeks seda, mida ta teinud on. See pole selleks, et varjata nagu teiste eest, vaid enda eest nagu varjata. Sa oled väga hea psiholoog. Ma olen väga palju vaadanud krimisarju. Jep. Nii, ja siis. See sama Akilina, kes oli siis 55-aastane sellel hetkel, kui ta tapeti, oli tulnud... Eelmise päeva õhtupoolikul Kuressaarest ja peale õhtusööki läinud siis sinna õue aita magama. Ja Kilina oli viibinud selle õue aidas koos oma tütrega, kes oli siis 20-aastane juuli. Ja tema oli alles sama aasta augustikuus, ehk siis põhimõtteliselt kuu aega enne seda, millest me räägime praegu. Vabanenud Kuressaare vanglast, kus ta istus siis varguste pärast. Aga igal juhul sellel hommikul, kui kuritegu lõpuks märgati, oli juuli kuskile müstiliselt kadunud. Ta oli siis talust ära leinud ilma, et oleks sellest kellelegi midagi teatanud. Hoolimata sellest, et sellest, et kes ta alates, kui ta vanglast välja sai, siis ta oli seal oma ema juures elanud. Ja ema tahtis ainult aidata. Igal juhul, kuna kõik asjaolud olid sellised täpselt nagu nad olid, siis esimene kahtlus kohe langes oma ema tapmises juulile. Ja konstaabel teatas asjast Kuressaare kriminaalpolitseile, kus siis ametnik koheselt ka välja sõitis. Ja 22 kilometrit, kui ta oli jõudnud Kuressaarest välja sõita, siis tuli talle vastu juuli tee peal. No, väga hea. Ei pidanud kaugelt otsima. Ja siis see kriminaalametnik areteeris juuli kohe, ajandis ta teiste hoole alla, kes siis temaga toimetasid ta Pihtla vallamajja. Ja kriminaalist ise siis kihutas edasi kuritööpaika, kus peale vaatlust ja üle kuulamist koostas protokolli ja siis kihutas tema Kuressaarde. Igal juhul juuli võttis süü oma ema tapmise eest kohe omaks ja selle reigelt nagu verise kuritöö põhjusena ütles ta siis, et miks ta seda tegi. Põhjus oli see, et ema oli teinud talle sageli etteheiteid, et tema juuli nii sagedasti varguste ja muude kuritegude pärast vangis on viibinud. No jah. Võt, ja omalt poolt siis süüdistas ta ema veel ka selles, et ta ema oli maha müüdnud nende väikese siukse talukoha, mis oli asunud uue mõisa vallas ja nüüd tema oli olnud kohta, kuhu elama minna. Ja siis sellepärast ta oligi emaga taas ägedasti vaidlema sattunud siis vastu 17. septembrit. Ja emal viskas lõpuks see vaidlus üle ja ta oli sellel juulil öelnud, et ta peab sealt nüüd jäädavalt naksu tõmbama, et ei ole siin enam mingit ema küljal kulul elamisteks. Aga ta ei läinud ja siis oli ema läinud ühes oma riietega voodisse pikali ja... Tema juuli siis seisis voodi otsa juures püsti ja jätkas
seda kisakära ema suunas ja nii oli olnud see siis seal jupp aega. Ja hommikupoole ööd saanud ta siis ema peale äärmiselt vihaseks läinud õue, võtnud siis terava kirve, millega ema oli päeval seal hagu raiunud, läinud sinna pimedas saita, kus ema magas tagasi, purustas voodis maganud ema pea mitme kirve löögiga, nii et läbi une mõnuga. No palju nendel inimestel seal mõnuga midagi tehakse. No, traagiliste eludega traagilised inimesed. Mm-hmm. Igal juhul pärast need kirve lööke ta siis viskas selle tapariista põrandale ja kattis selle laiba pea ja selle vereroigu riietega ja lahkus ja hakkas siis maanteed mööda linna poole minema. Ja Kallemäele jõudis ta veendumusele, et ta vist selle tapmise eest ikkagi kuhugi ei pääse ja tuli siis mööda maanteed sihitult edasi, kuni teda siis tervitas see vastu tulev kriminalist. Aga see ei ole üldse nagu, või noh, see tõenäoliselt oli kõige hullem asi, millega see naine hakkama sai. Aga ta oli ka varem saanud hakkama ühe eriti õleda kuritööga. Ehk siis 4 aastat varem novembrikuus. Oli 16 ainult või? Mhm. Pani ta põlema Laimjala vallas Aaviku külas asunud elumaja, mis kuulus siis tema emale ja emaga vabaabielus olnud Otto Mägile ühiselt. Ehk siis ta pani oma ema ja ta elukaaslase maja põlema. Oh, jummal, jummal. No midagi oli seal väga-väga valesti. Mm-hmm. Igal juhul siis ta jäi ka vahele kohe ja ähvardas vanglast vabanemisel tappa nii oma ema kui ka selle Otto ja panna nende järgmised elamised ka kõik põlema. Ja selle kuritöö eest oli ta sellepärast, et ta oli siis veel alaealine saanud mingisuguse hästi kerge karistuse, aga nagu ta vanglast vabanes, siis ta hakkas jälle elama seda kuritegeliku elu ja varastama ja siis ühesõnaga ta pandi korduvalt kinni neda varguste pärast. Ja siin on veel kirjas muidugi, et ka sugulased või ka suguliselt elas ta lodevat elu. Ja, see on jälle selle aja teema. Ja, ja mis siin veel oli? Et siis kui teda üle kuulati seal kriminaalpolitseis, ta oli ise olnud täiesti stoiline. Kui tema käest küsiti, et kas sa öösel, kuidas sa öösel magasid, siis ta oli vastanud, et ta magas öösel täiesti rahulikult ja ka hommikul päevavalgel olnud ta veel väga hea uni, et polnud ühtegi halba und. Ja kui küsiti, et kas emast oli kahju ka, siis ütles, et naeratades ütles, on ikka ka ja. No, ilmselt šokis või no ma ei kujuta ette nagu. Ei tea. Ma ei tea, aga mulle tundub, et tal võib olla pigem oli vaja mingi psühholoogilist abi. Sest, kõigil sellel ajastul oli vaja psühholoogilist abi. Praegu ka. Praegu ka, jah. Igal juhul uudis lehes kirjutati, et kuna Eestis kehtis tol ajal kaitseseisukord, ähvardas seda ema tappijat sõjakohtu alla millegi surmanuhtlus, aga juuli siis siiski pääses mürgijoomisest, sest et augustis ei olnud Riigikogu koos ega kinnitanud valitsuse otsust ja 19. oktoobril 1933 tühistas valitsuskaitse seisukorra kehtivuse kogu riigis. Ja siis see jäi küll teatud Eesti piirkondades veel kehtima, aga mitte Saaremaal. Seega siis 2. juunil 34 mõistis kohus Juuli Viilile karistuseks siis ema tapmise eest 20 aastat sunnitööd. Võt, siuke. Ja mis ta sai? Sai ta välja ka, leidsid seda ülesse? Ei leidnud, sellest me just enne rääksime. Ma ei oska otsida. Oh, aga ma tean küll, mida sina oskad otsida.
ja ma oskan üles otsida meie nunnud, kallid, armsad, mitte iialgi kirvega pähe saavad patronid. Või löövad. Või löövad. Ja 100% teid on hästi palju, te olete hästi armsad. Meie patronis, nagu te teate, saate te meie saatemärkmeid, saate veel hääletada detsembrikuu saate eest. Poll on täitsa olemas, saate varem kätte saate, et nii video kui heli kujul koos boonusosadega kenasti. Ja selle polli paneme nädala pärast umbes lukku on ja? Jah, umbes nädala pärast, et siis meil on aega seda ka ära teha, pühad olevad ju peale. Täpselt. Ja kui ma vahetan tööd, siis mul ei ole vahepeal arvutite võibolla, nii et jumal teab, mis siin võib igast asju võib juhtuda. Nii siis ja meie igavene tänu, mida me ütleme kenasti välja, et me teid täname igas saates nõnda ja kõigepealt siis vipkülmavaristajad suureid tähteile Hardi, Indrek, Jaanika, Laura, Aleksandra, Liisa, Margareta, Priske, Piiga ja Ülo ja suureid tähka külmavaristajate tasemel olevatele toetajatele. Anna Maria, Anne, Anni, Annika, Arinak, Kassandra, Kärol, Dagmar, Tarmo, Diana, Eija, Endre, Erika, Edlin, Ester, Grete, Grets, Hanna, Helen, Iris, Janeli, Jörgen, K, Kadi, Oliver, Karita, Katariina, Jee, Kati, Kelli, Kerli, Kersti, Ketrin, Kirke, Kirke, S, Krista, Kristel, Kristina, Külli, Liina, Liina, K, Maria, Malle, Marge, Margit. Ja siis aitäh Marielle, Mer, Merit, Merle, Mäger, Nastra, Null and Void, Peata Tädi, Raile, Reed, Relika, Riina, Riina K, Risto, Skriimsilm, Shirley, Sigrid, veelkord Sigrid, aitäh, Tiger, Hunt, Triin ja Väike. Te olete südamekesed, aga me kõik kuulajad on väga südamekesed, nii et me ootame hullult põnevusega sel nädalal Spotify Wrapped välja tuleb, nii et tägige meid kindlasti, kui te jagate oma top podcaste, kui me seal oleme ja siis me saame neid edasi jagada teile shoutouti teha, nii et minu enda top podcast oli muidu Kikimoorid, nii et ma ei ole veel vaadanudki neid asju, kus juures. Täna tuli välja, meie salvestame kolmapäeval praegu, nii et teie peaksite olema juba kätte saanud. Aga siis lähme ufodega edasi. Ma olen selle vahepealkirja pannud siia lihtsalt vaal. Nii et selline lugu siis tuleb. See on täpselt nüüd see sama artikkel, mis läheb edasi. Aga siis põnevaim juhtum, mis leidis aset 23. augustil. Ja kell oli siis 2.45, ehk siis öösel 3.3 ja seda vaadeldi siis kuni 8 minutit pärast kolme. Selle aja vahemikuses lendas siis pimestav vaala kujuline ese Moskva tänavate kohal, mitte kõrgemal, kui 30 meetrit. Kas sa kujutad ette pimestav vaalakujuline ese? No vaal on meil pigem suur, on ju. Ja ta pimestab ja ta ei ole mitte kõrgemal kui 30 meetrit. Ainult 30 meetrit nagu üli madalal. See on väga madalal, jah. Ja seal hulgas siis mööda rahuprospektis ja oritades manöövreid. Ja seda vaatlesid siis valvemiilitsedus tankinas juhuslikud inimesed Medvedkovos, Sokolnikis ja teistes looderajoonides. Tunnistate vaatluskirjalduste põhjal neid oli üle 40. Vähemalt 40 inimest nägi seda. Inimesi, ma mõtlesin vaalakesi. Ei, üks suur vaal oli. Okay. Õnnestus uurijatel kindlaks määrata UFO liikumise marsruut. Objekt oli vähemalt 30 meetrit pikk ja säras nagu päike, nagu täiesti pöörane. Sama ufot nähti mõni tund enne Moskvas silmuvist ka Arhangelskis, Bažitskis ja Jaroslavlis, nii et ta saabus põhjast ja siis just Moskva põhjaladel nähtigi teda siis kõigepealt. Ja arvati ka, et ufol oli siis ümbruskonnale mingi mõju, sest et mitmed inimesed, kes elasid majades, mille lähedalt ta üle lendes, kaebasid selle öösel, et nad ei saanud hästi magada. Vaaljätis lisaks järele hele sinise lennujälje, mis põhus püsis õhus ligi 20 minutit.
ja kiirus oli umbes 100 kilometrit tunnis. Nii et ta ikkagi läks üsna kiirelt nagu. Kihutas pigem. Suur, ilgelt ere, väga kiire madalal, ere. Kiire, nagu täiesti nagu. Ja siis 29. august kell 22.40 ilmus taevasse tohutu tumeobjekt, mis siis äärtest helendas. Ja seejärel ilmus kaks igarit ja vaatlejad tundsid paanilist hirmu. Siis toimusid veel ka septembris mõned tähelepanuväärsed juhtumid, näiteks 12. september täheldati öösel nähtust, mis meenutas põleva lennuki langemist. Aga sellel päeval ühtegi lennuõnnetust ei juhtunud. Väidetavalt ütleksin ma, see väidetav on sinu lemmik sõna, aga nõukogude ajal kõik asjad olid väidetavad. Oktoobrist on teada vaid 5 juhtumit ja sama palju siis ka novembrist ja detsembrist. Aga kui see ise ei oleks lisanud seda sinna, siis ma oleks selle ise sinna vahel. 75% kõikidest juhtumitest Moskvas täheldati siis maailma suurima ostankinu televisioonimasti läheduses. Ja Schnee arvab, et ufosid köitis siis tugev elektromagnet välimasti ümber. No, ma arvan, et osad nendest nähtustest võisid vabalt olla ka külmasõjaaegsed välisvaatlejad, sõbrad, kes läksid, aga ma ei tea, mingid luuremasinad või mis iganes nagu, aga no nii palju, väga veidrikeljul. Aga näiteks siis 13. märtsil varahommikul kell 5.45 oli siis ligi 45 minutit lennelnud masti läheduses mingi suur õun, mis lõpuks lendas siis suure kiirusega läände. Vaal, õun, sigar, siis oli meduus. Ja siis veel huvitavaid asju, et nagu ka Petroskois 20. septembril 77 avastati siis ka Moskvas ja selle oblastis mitmetes akendes kanamuna kujulisi väljalõikeid. Amorfsed lõikekohad meenutasid kristallstruktuuri, nagu näitasid elektromikroskoopilised uuringud. Ja tunnistati jutu järgi olevat need augud tekkinud plaksatusega ning kohe siis silmatud aknast ka tundmatud objekti, mis kõrgel taeval lendas. Ja tavaliselt oli auk siis vaid esimeses klaasis, aga teine oli ikka puutumata. Ja eriti hea on see lause, katsetes üritati aknasse auku visata kiviga. Pilt oli hoopis teine, sakilised servad, mõrad ja nii edasi. Klaaside põhjaliku muurimine jätkub. Ma oleks võinud ilma katseta teile öelda, et kui te viskate kiviga klaasi. Aknasse siis jah, on veini. Aga ma kujutan ette, et nad olid siuksed nagu, jah, siuksed nagu välja lõigatud siuksed ümmargused. Aga siis see artikkel on kohe läbi, aga see lõpeb väga intrigeerivalt ja jätab nagu väga palju küsimusi õhku. Ja lõpuks kõige olulisem. 1978. aastal sündis Moskva lähedal salajane kontakt Nõukogude Liidu lennuväe ohvitseri ja ufonautide vahel. Nad vestasid 3 tunni jooksul 3 punkti. Seda palju siis aruandest, mis käsitleb ufolainet Moskva kohal ja sellist nõukogud ja millest nõukogude võimud ei soovi rahvale mitte mingil juhul midagi teatada ja mida nad omalt poolt on uurinud kõige suurema saladuskattel. Käesoleva kokkuvõtte avaldamine pole neile sugugi meelt mööda. No nii palju siis sellest, nagu te jõuate kõige parema kohani ja nii palju siis sellest. No tavai siis, tavai, nii palju siis sellest. Igal juhul, millalgi tekib see lugu lookenega meie Patreoni saate siis sealt üle vaadata. Ma arvan, et see pigem jõuab sinna võibolla jaanuaris, aga vaatame. Okei. Selles mõttes mina aitäh Tomar nende UFO elamuste eest ja mina pean ütlema, et ma olen väga tänulik, et niigi palju kirjutati sellest. aga mina näheks nüüd korraks ühe hoiatava kogemuse juurde. Davai. Selle ma leidsin ühest naiste foorumist ja kus uuriti kõigi käest, et kas teil on olnud mõni kogemus sellega, et olete näinud mõnda vaimu. Parimad foorumilõimed. Ja siis ma leidsin sealt sellise asja, kus naiste rahvas
kirjutas vastuseks kõigile, kes soovivad vaime välja kutsuda või soovivad meelega neid näha. Et õppige nüüd kõik teie. Eriti meie sinuga. Eriti meie. Ühesõnaga, ta kirjutab siis niimoodi. 6 aastat tagasi ärkasin ühel ööl ja nägin pikas valges kleidis naist seismas meie magamistoa ukse avas. Ta paistis väga kurb ja vaevatud. Panin kiiresti tule põlema ja nägin siis vaimu piirjooni virvendades hajuvat. Mehele ma sellest midagi ei rääkinud. Uinusin vaevaliselt ja siis nägin õudus unenägu. Mu oma mees ründas mind pika pussnoaga ja lausa tundsin hirmvalusat torget roiete all. Mehe selja taga seisis see sama valge naise kuju ja nuttis. No, muidugi rääkinud ma oma haige aju jutumärkides ilmingust kellelegi. Läks aasta mööda. Nii, nüüd siin maal tekkisid mul juba mõned küsimused nagu. Okay. Aga vaatame, kas tekib takkel ja äkki kellelegi kuulates sama. Läks aasta mööda ja mu mees pettis mind, lõhkus kodu, hülgas kõik, mille nimel üldse koos vaeva olime näinud. Kohutav hingevalu, mida üle elasime lastega koos. Siiani ei suuda mõistus aru saada, kuidas üldse ellu jäime. Nägin korduvalt nii ilmsi kui unes. Seda sama naist, kes enamasti vaikis ja nuttis. Hirm oli alati teda nähes, sest maine ta ei olnud. Kord ärkasin selle peale, et noorem laps rääkis kõrval toas. Ja kui vaatama läksin, istus ta voodi serval. Vai! Laps arvas muidugi, et mina olen seal. Panin tule põlema ja torvasin lapse juurde. Tema küsis, et kuidas ma vahepeal ukse juurde sain, kui alles ta voodi ääre peal istusin. Oh my god. Oh no. Sellest vaimust ei rääkinud ma lastele ka. Nii. Ja edasi läheb siis niimoodi. Suur segadus ja häving klaaruvad ise enesest aja jooksul. Nii saabus meiegi perele see aeg, mil teelt eksinud tagasi tuli ja aralt kompides sai otsitud võimalusi koos jätkamiseks. Okei. Okay. Mm-hmm. Elame kõik ise oma elu, elame ise oma elu. Siis ühel ööl ärkasin jälle ja nägin voodi kõrval seismas vaimu. Ta kummardus minu poole. Kui õudne see oli hinge kinni ja südavist seisis mul. Ning ta kõne tuli kui kaja või sosin kuskilt kõrgemalt, kui ta ütles. Nii väga tahtsin sind kaitsta. Ma arvas, mul oli tunne, et ta tuli hoiatama hoopis. Ta tuli hoiatama. Ja nüüd see mees teeb uuesti. Toas oli kerge tuuleõhk, kui aknad olid suletud ja ma tundsin, kuidas kurbus, äng, viha, lootusetus ja hirm lahkusid meie kodust. Olen sageli põletanud kodus valgeid küünlaid ja teinud lihtsamaid puhastusrituaale. Vaimust ei ole rääkinud kunagi avalikult. Hea teada, et ta polnud kuri, vaid pigem kaitsja. Ei tahaks teda segada ega tekitada olukorda, et ta jälle siia tulema peaks. Kusjuures korra on teda nähtud mulle järgnemas. Naaber ütles, et su sõbrannal külma ilmaga oli pikk valge kleid seljas. Kusjuvasi läksite ka? Oh no! Iik. Ja nüüd tuleb bäng siia loo lõppu. Literali viimane lause. Ta ei rääkinud rohkem sest mitte midagi. Ta tegi sama, mida... Eesti päevalet. Ning tol korral pääsesin napilt ainsagi kriimuta rängastavarist. Ühesõnaga, sellel päeval, kui see naaber, kui see naaber nägi teda selle naisega, siis ta oli mingi autopauk ja tuli puhtalt välja sellest. Väga hull. Väga hull. Väga hull lihtsalt. Also, ma tahaks ka seda tüüpi, kes käiks ja hoiataks kogu aeg. Aga äkki ta tegelikult on olemas ja mulle ei kuula. Sa ei kuule, jah, sul on see, et sul on olemas sa enda intuitsioon ja kõik asjad. Mul on imeline oskus ignoreerida kõike, mida ma kuulen. Jah, täpselt. Aga ma siin vahepeal lehmatasin teha, sest mul on üksinda kodus täna ja siis kass hüppas. Ma vähemalt lootsin, et see on kass ja siis kui nüüd ka vaatajad vaatavad, et miks ma jäin sinna vaatama teised hüppas, et ma kuulsin, et ta hüppas radika pealt maha ja ta oleks pidanud jõudma siia juba ja ta ei jõudnud ja ma olin nagu... Või nüüd ta tuli.
Nüüd ta tuli mul jalgade juurde. Jõudis kenasti, aga mul on boonuses ka üks väga väga hullu kui igal juhul. Mul on ka. Nii et seda siis saate Patreonis kuulata ja nädalaga on tasuta katsetamine, kui soovite tulla meie manu. Aga muidu siis üldiselt kohtume nädala aja pärast ja seni püsige kõhedad.